Bismillahirrahmanirrahim. Hello and welcome to lecture number 10 of differential geometry. लास्ट लेक्चर में हमने डॉट प्रोडक्ट की डेफिनेशन की थी और उसके बाद हमने फ्रेम्स की डेफिनेशन की थी रिलेटेड टू द डॉट प्रोडक्ट. व्हाट इज फ्रेम एट ए पॉइंट? इट इज बेसिकली 3 यूनिट वेक्टर्स which are mutually orthogonal, and one of the particular example of a frame is ijk unit vectors at origin. So it is one of the example of frame at a point. And then we discussed the attitude matrix of the frame. So attitude matrix is basically contains all the information about the frame apart from किस point पे हम attitude matrix ले रहे हैं या किस point पे हमने frame discuss करना है. उसके अलावा ये frame की तमाम properties को carry करता है अपने साथ. And then we discussed about the cross product. What is cross product and what is the geometric interpretation of the cross product? This is basically area of the parallelogram. And then at the end we discussed about the triple scalar product. What is triple scalar product? This is just u dot v cross w, and geometrically this is volume of the parallelepiped. So in particular हमने example की थी square की, how we can derive the volume of a square from the triple scalar product. आज के lecture में हम कुछ tools करेंगे to study the geometry of the curves. So सबसे पहले हम करेंगे how to calculate the speed of a curve. So just like एक car एक path पे move कर रही है, how we can determine the speed of the car at any point. And then how to calculate the length of a curve. किसी एक point से दूसरे point तक curve की length कैसे find out करेंगे. Straight line के case में हम easily कर सकते हैं, just उनको measure कर लें. लेकिन curves के case में जब वो इस किस्म की shapes हों तो उसमें मैं इस पॉइंट से इस पॉइंट तक कैसे कर्व की लेंथ कैलकुलेट करूंगा. इसके लिए हम डिफरेंट टूल्स करेंगे आज. उसके बाद व्हाट आर वेक्टर फील्ड्स ऑन कर्व्स. सो हमने वेक्टर फील्ड्स ऑन R3 किया था. व्हाट इज अ वेक्टर फील्ड? इट इज जस्ट ए फंक्शन फ्रॉम R3 टू सेट ऑफ वेक्टर्स. और वेक्टर फील्ड्स ऑन कर्व्स क्या होगा? जो कि कर्व के हर पॉइंट पे हमें एक टेंजेंट वेक्टर देगा. एंड देन सिमिलरली what is differentiation of a vector field, how to differentiate a vector field, how to deal with the differentiation and what are the rules of differentiation, and then at the end we will derive some properties related to the differentiation of the vector field. Speed of a curve. How to calculate the speed? So assume that there is a car moving from Islamabad to Quetta and it follows some path. Let's say it follows some path like this, and we can assume that this is happening in R2, and so this is x-axis, this is y-axis, and in this plane this curve, this path from Islamabad to Quetta is defined by alpha of t is equal to t square t cube. So we are just assuming that there is a curve, and let's just assume that the curve is given by this function. In particular आप curve find out कर सकते हैं. What is the speed of the car after 3 hours? So a curve given है R2 में, and we want to calculate the speed of this curve, or in other words we want to calculate the speed of the car which is following this path from Islamabad to Quetta. So how to do that? Basically we know that what is velocity of this car. So given a curve, how to calculate the velocity? We know we will just differentiate the first component 2t and the second coordinate, so t 3t square. So this is the velocity of the car at any point t. How to calculate the speed? We know that what is speed? This is just magnitude of the velocity. So what is speed? So speed is given by the magnitude of this velocity vector, which is equal to 4t square plus 9t raised to power 4, and we can write it down as t 4 plus 9t square. So this is speed of the car at any time t.
And if we want to calculate the speed of the car after 3 hours, so we will put t is equal to 3. So this is just equal to 3, 4 plus 9 into 9, and we can calculate this. So this is the answer. Now in general, if a curve is given in R3, how to calculate the speed of the curve or speed of the particle following that path? So we will calculate the velocity and then we will take the magnitude of the velocity. So in general, magnitude of the velocity is the speed. So let alpha be given in the coordinate form alpha 1, alpha 2, alpha 3. The speed of alpha is defined as the length of the velocity of alpha. So for example, consider alpha of t to be equal to cosine t, sine t and t. So what is the speed of the curve? So we will first calculate the velocity. What is velocity? This is equal to minus sine t. हम just first component को differentiate किया, second component को differentiate किया और third component की differentiation 1 आ गई. What is the magnitude of this velocity? This is equal to sine square t plus cosine square t plus 1, which is equal to 1 plus 1, which is equal to square root of 2. इस particular case में आप देख सकते हैं that this speed, which is the magnitude of the velocity, does not depends on t. So इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि the velocity is constant at each and every point. जो particle move कर रहा है from this point and following this path, उस particle की जो speed है वो constant है. Next, let's consider the same example. एक car move कर रही है from Islamabad to Quetta, and it's following this path now. Alpha of t is given by 2t t square. What is the distance traveled in 3 hours? Let's say t is equal to 0 पे जो कार है वो इस्लामाबाद में है and और ये एक पाथ को फॉलो कर रही है. What will happen after 3 hours? t is equal to 3 पे ये जो कर्व की लेंथ है ये कितनी है? What is the length of the curve? जिसको कर्व को कार फॉलो कर रही है उस कर्व की लेंथ कितनी है from t is equal to 0 to t is equal to 3. Now in general this is not a simple question, क्योंकि straight line के केस में आप उसकी लेंथ easily measure कर सकते हैं, लेकिन ये जो पाथ कार फॉलो करेगी ये बहुत zigzag होगा, इसमें बहुत ज़्यादा मोड़ आएंगे, बहुत ज़्यादा टर्न आएंगे. So how to calculate the length from t is equal to 0 to t is equal to 3? It's not a simple question. उसके लिए हम एक definition करेंगे arc length की. So what is arc length? So length of a curve from t is equal to a, let's say this is t is equal to a, to t is equal to b, and this is, let's say, parameter space. Okay, and this is the point on the curve corresponding to this t is equal to a, and this is the point of the curve corresponds to this value of the parameter. So we want to calculate the value of the length of this curve from t is equal to a to t is equal to b. How to calculate this? We just need to integrate the velocity from a to b. So this is just a simple rule of physics, that if you want to calculate the length or the distance traveled, so you just integrate the speed. If you integrate the speed from point A to B, then basically this will gives you the distance traveled. So following the same rule, if alpha is a curve, then we will take the speed, which is the magnitude of the velocity, and integrate it from A to B. You will get the distance traveled
with the speed v of t from point A to B. So let's apply this thing and try to calculate the distance traveled in the first 3 hours. Okay, so what we need first, we need the speed. How to calculate the speed? We need to first calculate the velocity. So velocity calculate karte hain. This is just 2t. And now what is the speed? The speed is just the magnitude of this velocity, so 4 plus 4t square, which is just equal to 2 into 1 plus t square. So this is the speed. And if you want to answer the question what is the distance traveled in 3 hours, in the first 3 hours, so t is equal to 0 to t is equal to 3 हम इंटीग्रेट करेंगे. और किस चीज़ को इंटीग्रेट करेंगे? वेलोसिटी को. सो द डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज इक्वल टू 0 to 3 alpha prime of t dt, which is equal to 0 to 3 to 1 plus t square dt. Now we should remember the formulas for integration. The formula which we are trying to use here is written here. So what is the integral of x square plus a square? It is just equal to x by 2 square root x square plus a square by 2 log of x square plus a square square root plus constant of integration. ये constant of integration तब आएगा जब आपके पास indefinite integral है. In case of definite integral ये constant of integration नहीं आएगा. So this is just equal to 2, ये वैसे ही constant बाहर आ जाएगा. So what is x in this case? X is t. And what is a in this case? A is equal to 1. So the answer becomes t by 2 1 plus t square plus a is equal to 1, so 1 by 2 log of t plus t square plus 1, or there will be no constant of integration, but there are limits of integration 0 to 3. So if we solve this thing, so 3 by 2 1 plus 9 plus 1 by 2 log of 3 plus 9 plus 1 minus, so इस 0 की वजह से ये 0 हो जाएगा, so minus 0 minus 1 by 2 log of 0 plus 1 plus 0. So इसको सिंप्लीफाई कर लें, आपके पास आंसर आ जाएगा. So this is the length of the curve, or in other words, this is the distance traveled by the car after 3 hours. इस केस में हमने देखा था कि हमने कर्व की लेंथ को यूज किया फ्रॉम t is equal to 0 to t is equal to 3. इस कार के एग्जांपल में हमने 0 to 3 कर्व को सिर्फ यूज किया. So basically if the car is following this path, this is t is equal to 0 and this is where car is after 3 hours. तो हमने t is equal to 0 to t is equal to 3 के दरमियान जो कर्व है सिर्फ उसको कंसिडर किया था, और उसके बाद जितनी भी कर्व थी उसमें हमने कोई इंटरेस्ट नहीं लिया. सो इन सच केसेस हम कर्व का एक सेगमेंट डिफाइन कर देते हैं. लेट्स से दिस इज द इंटरवल i ऑन विच द कर्व इज गिवन एंड दिस इज इक्वल टू t इज इक्वल टू a and the point corresponding to this parameter is this, and let's say this is t is equal to b and the point corresponding to this parameter value on the curve is this point. Then this portion of the curve is called a small portion of the curve and it has a name called curve segment. So if gamma is a curve segment of alpha, then gamma is just restriction of this curve alpha to this closed interval. So it is the same curve, but we are just considering a small portion of the curve and this is called curve segment. और अगर हमने इसकी लेंथ को लिखना तो हम L of sigma लिखेंगे. So एक पार्टिकल मूव कर रहा है
and it's following a curve. किसी भी पॉइंट पे अगर पार्टिकल की स्पीड हमेशा 1 हो, उसको हम कहते हैं यूनिट स्पीड कर्व. सो ए कर्व बीटा has unit speed if its speed is 1 at every point. That is, the magnitude of the velocity, beta prime is the velocity, and the magnitude of this beta prime, which is the speed, is 1 at each and every time t. For example, if beta is defined by beta of t is equal to cosine t sin t, then let's try to calculate the speed of this curve. So this is equal to minus sin t, cosine t, and 1. And this is equal to beta prime of t norm. This is equal to sine square t plus cosine square t plus 1, which is equal to 1 plus 1, which is equal to square root of t. So beta of t is not a unit speed curve. But if I take another curve, let's say now beta of t is defined as cosine t, sin t, and 1, then what is the speed of this curve at any time t? उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले velocity कैलकुलेट करेंगे. velocity हमने कैलकुलेट की, this is equal to minus sin t, cosine t, and 0. What is the norm of the velocity, which is basically the speed of the curve? This is equal to the magnitude of the velocity, sine square t plus cosine square t plus 0. So this is just equal to 1 plus 0 is equal to 1, since sine square t plus cosine square t is always 1. So in this case it is a unit speed curve, but this beta t is not a unit speed curve. So not unit speed curve, and in this case it is a unit speed curve. So a curve has unit speed if its speed is 1 at every point. Now why do we need this property? Because sometimes we are just interested in the path that a particle or car or any object follow, and we are not really interested in the speed. तो हम क्या करते हैं, हम सिर्फ उन कर्व्स में इंटरेस्टेड होंगे जिनकी यूनिट स्पीड है. और आगे हम देखेंगे कि कोई भी अगर कर्व गिवन हो, मैं उसको रीपैरामीटराइज कर सकता हूँ such that the speed of the particle is 1 at each and every point, लेकिन वो सेम पाथ को फॉलो करेंगे. So this is आर्क लेंथ पैरामीटर. अगर कोई सी भी कर्व मेरे पास गिवन है और इसके ऊपर हम ये कंडीशन इम्पोज कर रहे हैं, अल्फा फ्रॉम आई टू आर बी ए रेगुलर कर्व. ओके, अगर ये रेगुलर कर्व है, देन देयर एग्जिस्ट ए रीपैरामीटराइजेशन बीटा ऑफ अल्फा सच दैट बीटा प्राइम norm is equal to 1. In other words, the speed of the curve is 1. अब अल्फा की स्पीड 1 हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती. So in general, अल्फा की स्पीड is not unit, और अल्फा is not a unit speed curve. लेकिन हम एक नया पैरामीटर इंट्रोड्यूस करवाते हैं और अल्फा को, सेम कर्व को रीपैरामीटराइज करते हैं such that the speed of the curve is 1 at each and every point. So let's first recall what is a regular curve. So a regular curve is a curve such that alpha prime t is not equal to 0 for all t. So this is what we mean by regular curve. ये हमने शुरू के lectures में देखी थी definition. Then there exists a reparameterization. Now what is reparameterization? Okay, so
parameterization. So given a curve alpha from I to R3, then a reparameterization of alpha is basically a function h from j to I, and this function is differentiable. Okay, then beta of s, which is equal to alpha of h of s, is reparameterization. It's reparameterization of alpha. So basically हम सेम कर्व को फॉलो कर रहे हैं लेकिन डिफरेंट वे से. सो reparameterization इज द सेम कर्व, लेकिन हम उस कर्व को डिफरेंट वे से फॉलो कर रहे हैं, और इन अदर वर्ड्स डिफरेंट स्पीड से फॉलो कर रहे हैं. सो इस थ्योरम में हम इस चीज़ को प्रूव करेंगे कि हम एक ऐसी reparameterization हमेशा डिफाइन कर सकते हैं. इफ अल्फा इज अ रेगुलर कर्व, then that under that reparameterization the speed of the particle or the speed of the curve is unit at each at every point. Now what is the idea of the proof? सबसे पहले हम एक रेगुलर कर्व लेंगे अल्फा. So this is the regular curve alpha, and then we choose a fixed point. It can be any point, it can be this initial point, it can be this end point. We choose a point on the curve. So this is called base point. उसके बाद हम एक नया पैरामीटर डिफाइन करते हैं. So for example, let's see what is alpha, how we are sketching this curve. So this is the parameter space I. इस पैरामीटर स्पेस में हम t की एक वैल्यू लेंगे. Let's say this is t is equal to a, और इस t के कोरिस्पॉन्डिंग हमारे पास alpha of t एक वैल्यू देगा, which is basically alpha 1 of t, alpha 2 of t, alpha 3 of t. So in particular इस केस में for t is equal to a हमारे पास एक पॉइंट आएगा alpha of a, which is equal to alpha 1 of a, alpha 2 of a and alpha 3 of a. और ये हमारे पास alpha 1 of a is a number, alpha 2 of a is a number, alpha 3 of a is a number. So it is a point in R3. So इस point of R3 को आप इसको यहाँ पे sketch कर देंगे. So let me write it down in some other color. So this is equal to alpha of A. Similarly, अगर मेरे पास एक और point है, इसको मैं यहाँ पे sketch कर सकता हूँ. This is alpha of some other point B. Up to so on, इस पैरामीटर स्पेस से मैं पैरामीटर्स की वैल्यू लूँगा और उनको sketch करता जाऊँगा मैं R3 में. तो मेरे पास पॉइंट्स ऑन द कर्व्स आएंगे और इस तरीके से मैं तमाम कर्व को स्केच कर लूँगा. सो दैट्स हाउ वी स्केच ए कर्व इफ अल्फा इज गिवन. नाउ आई वांट टू रीपैरामीटराइज ए कर्व. इन अदर वर्ड्स, मैं कर्व के पॉइंट्स को ऑब्टेन करना चाह रहा हूँ यूजिंग सम अदर पैरामीटर. सो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक पॉइंट कर्व के ऊपर फिक्स कर लेता हूँ. लेट्स से दिस इज द पॉइंट. उसके बाद जब मैं पैरामीटर की वैल्यू 1 दूंगा, सो लेट्स से द न्यू पैरामीटर नेम इज s. सो व्हेन s इज इक्वल टू 1, देन आई विल गेट ए पॉइंट ऑन द कर्व विच इज 1 यूनिट अवे. सो unit distance, let's say 1 meter or 1 feet, so which is 1 unit away from this point. So this is the 1 unit. So this is the point corresponding to s is equal to 1. Similarly, when I take s is equal to 2, I will get a point on the curve which is 2 unit away from this fixed point. Similarly, when I take in the opposite side, so you can see there is an arrowhead on the curve. So there is a direction in the curve or there is orientation in the curve. और जब मैं इसके opposite move करूँगा, so what is the point corresponding to s is equal to -1? This is a point which is 1 unit away from this point but in the opposite direction, opposite to the flow of the curve. Similarly, what is the point corresponding to s is equal to -2? This is the point which is 2 unit away but in the opposite direction. Similarly, corresponding to each and every value, let's say s is equal to 0.5 लूँ
तो 0.5 units away in the positive direction. So corresponding to each and every number I will have a point on the curve. So this is the parameter S. अगर हम पैरामीटर को इस तरीके से डिफाइन कर लें तो अभी हम देखेंगे कि आफ्टर दिस रीपैरामीटराइजेशन जो पैरामीटर t गिवन है वहाँ से हम इसको रीपैरामीटराइज करेंगे सेम कर्व को टू द पैरामीटर s. तो आफ्टर दिस रीपैरामीटराइजेशन द स्पीड of the curve is unit at each and every point. So this is the idea of the proof. So let's define this new parameter. So let t is equal to a be the value of parameter corresponding to the base point. So in other words, if I have a curve and this is the parameter space and this is the base point and this is alpha of a and it corresponds to the parameter t is equal to a in the parameter space. और इस पॉइंट को हमने फिक्स पॉइंट अज्यूम कर लिया और अब जितनी भी कैलकुलेशन करेंगे हम इस फिक्स पॉइंट को रफली स्पीकिंग इसको हम अपना ओरिजिन कंसिडर कर सकते हैं. सो इसके अगर पॉजिटिव साइड पे जाएंगे तो हमारे पास पॉजिटिव डिस्टेंस होगा और इसके ऑपोजिट जाएंगे तो हमारे पास नेगेटिव डिस्टेंस होगा. सो वी डिफाइन द पैरामीटर s and it depends on t. So how do we define this parameter? A to t alpha prime of u du. So ये हमने पैरामीटर डिफाइन कर दिया. क्योंकि इंटेग्रल में t डमी वेरिएबल था तो इसको मैंने रिप्लेस कर दिया विद u ताकि ये जो लिमिट्स में जो t आ रहा ये उसके साथ कंफ्यूजन क्रिएट ना करे. So t was dummy variable and I replaced it with u. और एंड में जब आप इस इंटीग्रल को सॉल्व करेंगे आपके पास एक फंक्शन ऑफ t आएगा and this function of t is the new parameter. Now recall from calculus. What is fundamental theorem of calculus? Fundamental theorem of calculus. Let f of x be a continuous function and we define capital F of x is equal to a to x f of u du. So using the same strategy हमने जो x था उसको रिप्लेस कर दिया विद u. इट वाज अ डमी वेरिएबल और जो लिमिट है वो a to x है. दिस a corresponds to a limit fixed point and this x is basically the variable of this function capital F of x. So f of x is continuous and differentiable. Moreover, f prime capital F prime of x is equal to f of x. So अगर इसको हम कंपेयर करें अपनी इस सिचुएशन के साथ where this function small s which is a function of t is defined like this और हमें ये भी पता है कि alpha prime of u norm is continuous. So this implies that the fundamental theorem of calculus implies that ds by dt is equal to alpha prime of u norm. Okay, so applying the fundamental theorem of calculus in this situation, ds by dt is equal to norm of alpha prime of u, or in other words speed of this curve. Now the curve is regular curve. So regular curve means
alpha prime of t is not equal to 0 for all t. और हमें ये भी पता that this length of this velocity vector or the speed is non-negative. So अगर ये 0 भी नहीं है और negative भी नहीं है, so this has to be greater than 0 always. So ds by dt is strictly greater than 0. Now if function s is given, which is a function of t, and the derivative of s with respect to t is always greater than 0, then it is invertible. It is strictly increasing function and it is invertible, and there exists inverse of this function. So t is equal to t of s. There exists t is equal to t of s, which is the inverse of the function. Now basically if we recall from the calculus, अगर मेरे पास function given है y is equal to f of x, then I can say that x is equal to g of y is the inverse of this function. So similarly s of t, which is function of t, is basically s is equal to s of t is given, और इसका जो inverse है t is equal to t of s है. Moreover, dt by ds and ds by dt is equal to 1. Now we are going to use this expression in the next part of the proof. First part of the proof में हमने क्या किया, हमने एक पैरामीटर डिफाइन किया, उस पैरामीटर को हमने एज ए फंक्शन ऑफ t डिफाइन किया, और उसके बाद हमने फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस यूज करके ये देखा दैट ds by dt is equal to the speed of the curve, and it is always strictly greater than 0 because the function or the curve is regular curve. And then due to this there exists inverse of this function s of t, or let's say that inverse is t is equal to t of s, then dt by ds multiplied by ds by dt is equal to 1. Now we are going to use this property in the next part of the proof. एक पैरामीटर डिफाइन किया है s which is a function of t, और अब हमने ये प्रूव करना है that with respect to this parameter आपकी जो कर्व की स्पीड है वो हमेशा 1 रहती है under this new parameter. So how to prove that? So we are going to use this property जो हमने lecture number 4 में derive की थी. If beta is the reparameterization of alpha by h and beta prime of s is equal to dh by ds into alpha prime of h of s. So using this lemma we will prove that under this reparameterization the speed of this curve is unit. So let's say beta is the reparameterization of alpha, and the speed of this curve under this reparameterization is given by beta prime of s, which is equal to alpha prime of t of s norm, which is equal to, so this alpha prime is basically d by ds. So what is d by ds of alpha of t of s? This is equal to, using this lemma, this is equal to alpha prime of t of s norm and dt by ds norm. So alpha prime of t of s is basically the speed of the curve in this parameter t, और जो हमने अभी देखा था this is equal to ds by dt and into dt by ds, और ये हमने प्रूव किया था that the product of ds by dt into dt by ds is equal to 1. So let me say again, what is alpha prime of t norm? This is the speed of the curve alpha, और ये हमने last page में प्रूव किया था that this is equal to ds by dt. So using this we have proved that under this reparameterization the curve alpha is basically becomes a unit speed curve, or in other words इस कर्व की हमने reparameterization की है और जो नई कर्व बीटा बनी है वो आपके पास यूनिट स्पीड कर्व आई है.
So let's consider a helix, and let's define a reparameterization of this helix such that under that reparameterization this curve becomes a unit speed curve. So let's first check कि ऐसा तो नहीं है कि ये जो curve given है ये already unit speed curve है. So let's calculate the speed of this curve. So this is equal to minus a sin t, a cosine t, and b. So this is the velocity, and the magnitude of the velocity is basically given by a square sine square t plus a square cosine square t plus b square, which is equal to a square plus b square. So this is the speed of the curve, and in general this is not equal to 1. So alpha of t given like a cosine t, a sin t, bt is not a unit speed curve. हम इस थ्योरम को अप्लाई करेंगे to find a new parameter s such that after that reparameterization the curve becomes a unit speed curve. So we define s equals to 0 to t alpha prime of t dt. Alpha prime of u ले लें आप ताकि इससे confusion create ना हो. So this 0 corresponds to this point on the curve, और इसको हमने बेस पॉइंट ले लिया है. हम कोई सा भी पॉइंट बेस पॉइंट ले सकते हैं, लेकिन इस केस में हमने 0 को बेस पॉइंट ले लिया. So the new parameter, which is basically a function of t, is defined like this. Now let's integrate this 0 to t. What is the speed of the curve? This is equal to a square plus b square du. Now this a square plus b square square root is a constant number, so we can take it out of the integral. So this implies s of t is equal to 0 to t a square plus b square du. Now what is the integral of du? So this becomes u and the limits of integration 0 to t, which is equal to a square plus b square t minus 0, and which is equal to s of t is equal to a square plus b square into t. So s is the new parameter which is a function of t, and it is given like s of t is equal to a square plus b square into t. अब अगर हमने इस अल्फा को रीपैरामीटराइज करना है और इसको लिखना है इन टर्म्स ऑफ न्यू पैरामीटर s, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से t की वैल्यू हम डिराइव करेंगे. सो दिस इम्प्लाइज t इज इक्वल टू s ऑफ t और s ओवर a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर. सो इस वैल्यू ऑफ t को अगर मैं इस अल्फा में पुट कर दूँ तो मेरे पास एक रीपैरामीटराइजेशन आ जाएगी अल्फा की, which is equal to a cosine what is t s over a square plus b square. इसमें मैंने जो t पे डिपेंडेंस है उसको हटा दिया है. a sin s by a square plus b square and b s over a square plus b square. और सिंपली हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, दिस इज इक्वल टू a cos s over c, b sin s over c and b s over c, where c is equal to a square plus b square. So एक कर्व गिवन थी which was a helix. हमने इसको रीपैरामीटराइज करना था such that the speed of the curve at each at every point is unit. सबसे पहले हमने इसकी स्पीड कैलकुलेट की which was not equal to 1. So इसका मतलब है ये यूनिट स्पीड कर्व नहीं थी. हाउ टू रीपैरामीटराइज इट, हमने इस पैरामीटर s को कैलकुलेट किया. बेसिकली अगर आप देखें तो हम प्रूफ को फॉलो कर रहे हैं. प्रूफ में जो जो स्टेप्स गिवन थे हमने उस स्टेप को फॉलो किया. सो हमने s डिफाइन किया, s इज इक्वल टू
0 to t, इसमें हमने 0 को बेस पॉइंट ले लिया, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था किसी भी पॉइंट को हम बेस पॉइंट ले सकते हैं, लेकिन हमने 0 को ले लिया। सो हमने पैरामीटर s डिफाइन किया, जस्ट लाइक वी डिड दिस इन द प्रूफ ऑफ द थ्योरम। 0 to t, द स्पीड ऑफ द कर्व इज इक्वल टू 0 to t a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर, स्पीड हमने यहाँ कैलकुलेट की थी। उसके बाद हमने s को निकाल लिया आफ्टर इंटीग्रेशन, दिस s इज ए फंक्शन ऑफ t, देन t इज इक्वल टू s ओवर a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर, और इस t को दोबारा यहाँ पे हमने पुट कर दिया, तो हमारे पास अल्फा आ गया इन टर्म्स ऑफ द न्यू पैरामीटर s, एंड दिस इज ए यूनिट स्पीड कर्व नाउ। सो we can easily check that alpha prime of s norm is equal to 1, and I am leaving this as an exercise to check that जो हमने न्यू पैरामीटराइजेशन की है उसमें वाकई ये प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है, that the speed of alpha under this reparameterization is 1 or not। जब हम रीपैरामीटराइज करते हैं कर्व को तो उसकी ओरिएंटेशन चेंज हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। लेट्स से एक हम सिंपल एग्जांपल कंसिडर करते हैं एक सर्कल की। सर्कल डिफाइंड बाय कोसाइन टी साइन टी, R2 की बात कर रहे हैं हम। इस केस में अगर आप स्केच करें तो इट्स ए यूनिट सर्कल, और उसकी जो ओरिएंटेशन है वो बेसिकली एंटी क्लॉकवाइज है। अगर आप इसको स्केच करेंगे तो आपको इजीली पता चल जाएगा। लेकिन अगर मैं t को पुट कर दूं 2 पाई माइनस लेट्स से न्यू पैरामीटर गैमा, देन इट बिकम्स कोसाइन 2 पाई माइनस गैमा साइन 2 पाई माइनस गैमा, और जब इसको स्केच करेंगे इट विल बी द सेम सर्कल, लेकिन जो आपकी ओरिएंटेशन है कर्व की वो चेंज हो जाएगी, एंड दिस विल बी क्लॉकवाइज। सो जब आप रीपैरामीटराइज कर रहे हैं कर्व को तो उसकी जो ओरिएंटेशन है वो सेम भी रह सकती है और चेंज भी हो सकती है, लेकिन हाउ टू डिटरमिन दैट अंडर द रीपैरामीटराइजेशन द ओरिएंटेशन ऑफ द कर्व इज द सेम और इट इज बीन रिवर्स्ड। उसके लिए जो नया फंक्शन है, दिस फंक्शन h, अगर उसका आप डेरिवेटिव लें, उसका अगर डेरिवेटिव ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 है तो बेसिकली आपके पास ये ओरिएंटेशन प्रिजर्विंग कर्व है, और अगर इसका डेरिवेटिव लेस देन और इक्वल टू 1 है तो इट इज एन ओरिएंटेशन रिवर्सिंग कर्व। सो फॉर एग्जांपल इन दिस केस हाउ टू डिटरमिन that it is orientation preserving or reversing curve, क्योंकि इस केस में तो हमने ग्राफ स्केच करके देख लिया, this is orientation reversing curve। so इस रूल को अप्लाई करके देखते हैं कि वाकई ऐसा हो रहा है या नहीं। what is dt by d tau, this is equal to -1, so this is less than 0, so this reparameterization is orientation reversing, so this is orientation reversing reparameterization। और अगर किसी केस में dt by d tau greater than 0 तो हम उसको कहेंगे this is orientation preserving reparameterization। now the main thing is, or the main fact is, unit speed reparameterization is always orientation preserving। and why this is true, क्योंकि हमने ये देखा था that ds by dt is always greater than 0, क्योंकि हमने अल्फा को रेगुलर कर्व लिया था। so alpha is regular, if alpha is regular then we derive that ds by dt is greater than 0। ये हमने जब थ्योरम का प्रूफ किया था तो उसमें हमने इस चीज को देखा था that ds by dt is greater than 0, और अगर ये greater than 0 है then according to this rule unit speed reparameterization is always orientation preserving reparameterization। now
We are in the second section of today's lecture, vector fields on curves. हमने वेक्टर फील्ड्स की डेफिनेशन की थी. What is a vector field? Vector field V is a function from R3 to the tangents to R3. So कोई भी R3 का एक पॉइंट लें, अगर मैं V को उस पर अप्लाई करूं, मुझे एक टेंजेंट वेक्टर मिलेगा. लेकिन मैं इस डेफिनेशन को रिस्ट्रिक्ट कर सकता हूं. इंस्टेड ऑफ होल R3 मैं उसको सिर्फ और सिर्फ कर्व के पॉइंट्स पे टेंजेंट्स ऑब्टेन करने के लिए यूज करता हूं. सो इंस्टेड कि मैं पूरे R3 में हर पॉइंट के कोरिस्पॉन्डिंग एक टेंजेंट वेक्टर लूं, मैं सिर्फ और सिर्फ जो कर्व है R3 में उसके पॉइंट्स पे मैं सिर्फ और सिर्फ टेंजेंट्स ऑब्टेन करता हूं. सो ए वेक्टर फील्ड y on a curve alpha is a function that assigns to each number t in I a tangent vector y of t to R3 at point alpha of t. So y of t is a vector field on curve alpha. अगर आपके पास एक tangent vector आए at each value t. Now what is t? This t belongs to the parameter space of alpha. So इस t के corresponding हमारे पास जो point on the curve आएगा वो basically will be based at point alpha of t. So let's say this is a curve and this is a point alpha of t on the curve, and this is the vector. This is the tangent vector by this green vector, and corresponding to t is equal to I, there is a point on the curve alpha of t, and this vector field will give me a vector, a tangent vector to R3 at this point, जिसका initial जो point है tangent का वो alpha of t है. So that's how we define vector field on a curve. ये एक function है जो कि curve के हर point पे मुझे एक tangent vector देगा. So for alpha, the velocity alpha prime satisfies the definition of vector field on a curve. अगर मेरे पास कोई सी भी curve given है, let's say it is given like cosine t, sin t and t. This is the curve alpha. What is alpha prime? ये हमने देखा था that this is velocity vector, cosine t and 1. What is velocity vector? कोई सी भी curve given है तो ये किसी भी point पे उसका जो tangent vector है ये मुझे देगा. So what is this vector? What is the base of this vector or the initial point of this vector? This is alpha of t. और alpha of t पे मुझे एक vector मिल गया है when I take alpha prime. So corresponding to every point on the curve, I get a vector based at that point. So let's say this is alpha of t0, this is alpha of t1, this is alpha of t2, up to so on. So corresponding to each and every point on the curve, I have a vector on the curve. So by definition of the vector field, what is a vector field on a curve? It gives me a vector at each and every point on the curve. So by that definition, the velocity alpha prime satisfies the definition of a vector field on a curve. So alpha prime is basically a vector field on the curve, so or the velocity. So we can just say that velocity vector field. Velocity vector field on alpha. So we can use this word. So जो भी function आपको vectors देगा on points on the curve, उसको हम कह सकते हैं it's a vector field on the curve. Now what are the properties of vector fields on curves? If y is a vector field on this curve alpha, then for each t in I we can write down this vector field in the component form. So
y1 ऑफ t, y2 ऑफ t, y3 ऑफ t। अगर मैं t की एक पर्टिकुलर वैल्यू लूँगा तो मेरे पास ये नंबर्स आएंगे, और इन अदर वर्ड्स इट विल गिव मी वेक्टर। एंड व्हाट इज द इनिशियल पॉइंट ऑफ दिस वेक्टर? द इनिशियल पॉइंट ऑफ दिस वेक्टर इज अल्फा ऑफ t। सो ये मेरे पास एक कर्व है, y of t is equal to these three components। so once again अगर मैं t की पर्टिकुलर वैल्यू लूँ तो मेरे पास एक वेक्टर आएगा R3 में। उस वेक्टर को मैं ट्रांसलेट कर लेता हूँ such that the initial point is alpha of t। then we can write down this vector field using the natural frame field। और नेचुरल फ्रेम फील्ड क्या है? ui of alpha of t। ui of alpha of t क्या है? This is basically, let's say, what is u1 of alpha of t? This is equal to 1 0 0 based at alpha of t। what is u2 of alpha of t? This is 0 1 0 based at alpha of t। what is u3 of alpha of t? This is 0 0 1 based at alpha of t। so I can write down, so let's say this is the vector y of t, so I can write down this y of t in these three components, and these y1 y2 y3 are called the Euclidean coordinate functions। okay, so given a vector field on a curve, I can write down the vector field into the component form, and these components y1 y2 y3 are called the Euclidean coordinate functions। so given two vector fields on curve alpha, how to add those two vector fields? so let's say मेरे पास जो first vector field है, it is given like y1 u1 plus y2 u2 plus y3 u3, and the second vector field, so let's not call it y, let's call it z। so second vector field z is given by z1 u1 z2 u2 z3 u3, और ये दो हमारे पास वेक्टर फील्ड्स हैं, और in other words these are vector valued functions on the curve alpha। then we define the addition। ये दो vector fields हैं, how to define their addition? this is equal to y1 u1 plus y2 u2 plus y3 u3 plus z1 u1 plus z2 u2 plus z3 u3। इसमें आप एक चीज नोट करें कि हम u1 ऑफ अल्फा ऑफ t की बजाय जस्ट u1 लिख रहे हैं। सो दिस इज जस्ट ए नोटेशन। तो इसलिए अगर ये अंडरस्टूड है कि अगर ये जो वेक्टर है आपका, इसका जो इनिशियल पॉइंट है वो अल्फा ऑफ t है, तो हम ये इसको इग्नोर कर देंगे। लेकिन इसका मतलब यही है दैट u1 ऑफ t इज इक्वल टू u1 ऑफ अल्फा ऑफ t। सो इसका जो इनिशियल पॉइंट है वो अल्फा ऑफ t ही है। सो फर्स्ट कंपोनेंट को आप ऐड कर दें फर्स्ट कंपोनेंट में, सेकंड कंपोनेंट को आप ऐड कर दें सेकंड कंपोनेंट में, और थर्ड कंपोनेंट को आप ऐड कर दें थर्ड कंपोनेंट में। सो दिस इज द एडिशन ऑफ दीज टू वेक्टर फील्ड्स। सो फॉर एग्जांपल, अगर मेरे पास एक वेक्टर फील्ड गिवन है y विच इज डिफाइंड लाइक t स्क्वायर u1 माइनस t u3, और अगर आप नोट करें तो इसमें u1 का कोई कंपोनेंट नहीं है, और इन अदर वर्ड्स t1 u1 प्लस 0 u2 minus t u3, and similarly there is no component with u1, so it is 0 u1 plus 1 minus t square u2 plus t u3. So how to add these two vector fields on the curve? y of t plus z of t is equal to, so first component को first component में ऐड कर दें, this is equal to u t square u1, second component को second component में ऐड कर दें, so this becomes 1 minus t square u2, और third component को third component में ऐड कर दें, so this becomes minus t plus t u3, so this becomes 0 u3, so this is equal to
t square u1 plus 1 minus t square u2. So that's how we add two vector fields on a curve alpha. Similarly, अगर मेरे पास एक वेक्टर फील्ड गिवन है और एक रियल वैल्यूड फंक्शन गिवन है, how to multiply that vector field with that real valued function f. So f y of t is equal to f of t y of t, which is equal to f of t y1 u1 y2 u2 plus y3 u3, which is equal to f of t y1 u1 plus f of t y2 u2 plus f of t y3 u3. So that's how we multiply a real valued function to a vector field. So for example, अगर मेरे पास जो vector field है on some curve alpha is defined like t square u1 minus t u3, और जो मेरे पास real valued function है it is given like f of t is equal to t plus 1 divided by t, then how to multiply this real valued function with this vector field y. So this is equal to f of t y of t, which is equal to t plus 1 divided by t multiplied by t square u1 minus t u3, which is equal to t plus 1 t square divided by t u1 minus t plus 1 divided by t into t u3. So we can simplify this, and this will become t plus 1 into t u1 minus t plus 1, इस t को और इस t को हम कैंसिल कर सकते हैं, this becomes this. So this is the multiplication of vector field with this real valued function f. जो वेक्टर फील्ड है हमारे पास, it will give me a vector as an output. So कर्व का कोई सा भी मैं पॉइंट लूं, ये मुझे एक वेक्टर देगा बेस्ड एट दैट पॉइंट. और अगर मैं एक और वेक्टर फील्ड ले लूं, let's not say it y, let's say it's another vector field z, और इस वेक्टर फील्ड में भी यही प्रॉपर्टी है कि कोई सा भी पॉइंट अल्फा ऑफ t है कर्व के ऊपर, it will give me a vector on that point. So let's say this is alpha of t, then this is y of t, a vector at that point, and this is z of t, a vector at that point. और अगर किसी एक पॉइंट पे दो वेक्टर्स गिवन है, so basically these are elements of the tangent space 2r3 at point alpha of t. और हमें पता है कि we can take the dot product of two vectors which are in the tangent space to R3 at some point P. So in this case this is alpha of t. So how to take the dot product? हम first component को first component के साथ multiply करें, plus second को second के साथ, plus third को third के साथ. So the dot product of these two vector fields is equal to y1 u1 plus y2 u2 plus y3 u3 dot z1 u1 plus z2 u2 plus z3 u3. So this becomes first component को first component के साथ multiply करें, plus second component को second के साथ, plus third component को third component के साथ multiply करें और add कर लें. So this is basically the dot product of two vector fields. And let me say again why you can do this, because y of t is a vector field and it will give you a vector at the point of the curve. Z of t is a vector field and it will give you another vector with the same initial point. और अगर हमारे पास दो वेक्टर हैं which has the same initial point, then this belongs to the tangent space to R3 at point alpha of t. और हमें पता है how to take the dot product of two vectors which are elements of the tangent space to R3 at point P, in this case alpha. And how to take the dot product? This is very simple.
corresponding components को मल्टीप्लाई कर दें और ऐड कर दें. सो फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास एक वेक्टर फील्ड गिवन है y ऑफ t, सो वंस अगेन इसमें देखें एक कंपोनेंट मिसिंग है विच इज u2, सो दिस बिकम्स +0 u2 माइनस t u3. और इसी तरीके से जो वेक्टर फील्ड z है उसमें जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो मिसिंग है, सो दिस इज 0 u1 प्लस 1 माइनस टी स्क्वायर u2 plus t u3. So according to this definition, what is the dot product of these two vectors at a point alpha of t of the curve? This is equal to first component multiplied by first component 0, second component multiplied by second component 0, third component multiplied by third component minus t square u. So this is equal to minus t square. So this is the dot product of two vector fields. Similarly, using the same argument कि कोई सी भी कर्व अल्फा गिवन है और जो y of t है वो एक वेक्टर है और z of t is a vector which is basically a vector field on the curve, so it will give you a vector at each and every point on the curve. So how to take the cross product of these two vectors? And we use the same definition. So what is y of t cross z of t? This is equal to u1 u2 u3. अब इसमें जो u1 है उसका बेसिकली ये जो नेचुरल फ्रेम है ये किस पॉइंट पे है? दिस इज ऑन द पॉइंट, सो u1 इज बेसिकली u1 ऑफ अल्फा ऑफ t. अल्फा ऑफ t के ऊपर आपका जितनी भी कैलकुलेशंस है वो अल्फा ऑफ t के ऊपर हो रही हैं. ये जो y ऑफ t है इसका जो इनिशियल पॉइंट है वो अल्फा ऑफ t है, z ऑफ t का जो इनिशियल पॉइंट है वो अल्फा ऑफ t है और ये दोनों वेक्टर्स हैं एट पॉइंट अल्फा. और इन अदर वर्ड्स दे आर एलिमेंट्स ऑफ टेंजेंट स्पेस टू R3 एट पॉइंट अल्फा ऑफ t. So I can take the cross product of these two vectors, so this becomes y1 y2 y3 z1 z2 and z3. Similarly अगर मैंने z of t क्रॉस y of t करना है तो मैं सेकेंड रो में z1 z2 z3 लिखूंगा और थर्ड रो में मैं y1 y2 y3 लिखूंगा. और क्योंकि इस केस में y of t शुरू में आ रहा है तो मैं सेकेंड रो में y और थर्ड रो में z के कंपोनेंट्स लिखूंगा. सो वंस अगेन लेट मी राइट डाउन y in this explicit way. इसमें जो u2 का कंपोनेंट है वो 0 है माइनस टी u3. सिमिलरली z of t को मुझे इस वे में लिखने हैं, जो कंपोनेंट 0 उनके साथ मैं 0 लिख रहा हूँ, 1 माइनस टी स्क्वायर u2 प्लस टी u3. दोनों वेक्टर फील्ड्स के मैंने कंपोनेंट्स लिख दिए. नाउ व्हाट इज y of t क्रॉस z of t? दिस इज जस्ट इक्वल टू u1 u2 u3 t square 0 minus t 0 1 minus t square and t, and this becomes u1 0 plus t 1 minus t square minus u1 t cube minus 0, so this becomes this, plus u3 t square 1 minus t square. So this becomes t into 1 minus t square u1 minus t cube u2, sorry this is u2, plus t square 1 minus t square u3. So this is a vector which is the cross product of these two vectors at point alpha of t to the curve. So that's how we take the cross product of two vector fields. Now how to differentiate a vector field? This is the same as we did in the case of vector fields to R3. Now this is a vector field to the curve alpha. So अगर components given है vector field के y1 y2 y3 तो इसका जो derivative है this is just the derivative of their components multiplied by u1. So for example, if y1 y of t is given like this, then y prime of t is equal to d by dt of 2t u1 minus, so this is
in fact t. So minus d by dt of t u3. So what is d by dt of 2t? This is just 2 into u1 minus dt by dt is 1 minus u3. So this is y prime of t. Similarly, I can calculate what is y double prime of t. So y double prime of t is equal to d by dt of u2 into u1 minus d by dt of 1 into u3. So what is the derivative of constant? 0. So 0 u1 minus what is the derivative of 1? 0 u3. So this is equal to 0, which in fact means that this is 0 0 0 at point alpha of t. So the derivative of a vector field is calculated in this way. जो उसके जो components हैं उनका आप derivative ले लें और जो बाकी u1 u2 u3 हैं वो as it is आएंगे. अगर कोई कर्व अल्फा गिवन है, व्हाट इज एक्सेलरेशन ऑफ अल्फा? ये हमने फिजिक्स में किया होगा ऑलरेडी. व्हाट इज एक्सेलरेशन? द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी. एंड व्हाट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी? आप अल्फा को वंस अगेन डिफरेंशिएट कर दें. सो फॉर एग्जांपल, इफ अल्फा ऑफ टी इज गिवन लाइक टी स्क्वायर 2t cube and 1 plus t. Now what is alpha prime of t, which is the velocity of this curve? This is 2t, 6t square and 1. Similarly, what is the acceleration of this curve? We can calculate it by differentiating again, which is equal to 2, 12t and 0. So this is the acceleration of alpha. Now properties of differentiation. अगर मेरे पास कोई से दो वेक्टर फील्ड गिवन है और कोई से दो नंबर हैं a और b और एक रियल वैल्यूड फंक्शन f है, देन सबसे पहली बात तो ये है कि ay प्लस bz prime is equal to ay prime plus bz prime. We can in fact prove this property or by taking, let's say, y is equal to y1 u1 plus y2 u2 plus y3 u3 and z is equal to z1 u1 plus z2 u2 plus z3 u3. So for these values of vector fields, मैं easily ये prove कर सकता हूँ that ay plus bz is prime is equal to ay prime plus bz prime, and I'm leaving this as an exercise. And similarly, I can basically derive these two properties as well, that y dot z prime is equal to y prime z plus y z prime, and y multiplied by f is equal to f prime y plus f y prime. So on the same lines, हमने इस किस्म की जो प्रॉपर्टीज हैं वेक्टर फील्ड्स की वो पहले डिराइव की हुई हैं. So on the same lines we can also prove this, and I am leaving this as an exercise. So if y is a vector field and z is another vector field, then if y dot z is constant, so let's say y dot z is some constant. Now if I differentiate both sides, so differentiate both sides, so using the property, this one, what is the derivative of y dot z? This is equal to y prime dot z plus y dot z prime. So using this property we will get y prime dot z plus y dot z prime. This is equal to 0 because the derivative of constant c is 0. So that's what we get if y dot z is constant, or in other words y dot z is equal to
minus y dot z prime. But if there is a vector field y, let y is a vector field such that the norm of y is always 1. So in other words, we can say that y dot y is equal to 1. So applying the differentiation on both sides, we will get y dot y prime plus y prime dot y is equal to 0. In other words, we can say that 2 into y dot y prime is equal to 0, because since y dot y prime is the same as y prime dot y. So this implies that y dot y prime is equal to 0, or in other words, you can say that at a point the dot product or y of t and y prime are orthogonal. So y is orthogonal or perpendicular to y prime. Parallel vector fields. Let's say y is a vector field on curve alpha, which means corresponding to each and every point on the curve I will get a vector. लेकिन अगर ये सारे के सारे वेक्टर्स पैरेलल हैं, और हमने ये पहले लेक्चर में देखा था, when two tangent vectors are parallel, when their vector part is equal, उसका जो इनिशियल पॉइंट है वो डिफरेंट हो सकता है और इस केस में डिफरेंट होगा. सो फॉर एग्जांपल इस वेक्टर का इनिशियल पार्ट है अल्फा ऑफ टी नॉट, दिस इज अल्फा ऑफ टी वन, दिस इज अल्फा ऑफ टी टू. सो ये तमाम के तमाम डिफरेंट पॉइंट्स हैं कर्व्स के, और इनके जो इनिशियल पॉइंट है वो डिफरेंट है, लेकिन इनका जो वेक्टर पार्ट है वो इक्वल है. C1, C2, C3 आर फिक्स्ड कॉन्स्टेंट्स. सो दिस काइंड ऑफ वेक्टर फील्ड ऑन कर्व अल्फा इज कॉल्ड पैरेलल. नेक्स्ट टाइम हम फ्रेने फार्मूलाज के बारे में पढ़ेंगे. दिस इज द एंड ऑफ द लेक्चर. थैंक यू वेरी मच.